Lesson 64. 1. Agricolae in Cassis sunt. 2. Nautae in Scaphis non sunt. 3. Nauta Scapham in aquam portat. 4. Scaphae in aqua sunt. 5. Nauta in insula est. 6. Nauta ad patriam navigat. 7. Nauta ego non sum, sed scaphas amo. 8. Puellae ad octam semper ambulant. 9. Prope insulam saepe natatis. 10. Nauta scapham desiderat.